pura Hoku Twisa Moyalni chini Sarpumangni nogo phai sokpaijak. Thangnai salni 25 tarigo je Abhoynogoro je SDP Prashant Kanti Tripurani sajla tei bini sajwk buini dopha bai chopropjakma hai khe ba bujakmano twi chwng sir-ni thani kok kaisa kainwi sinani thanai je tamoni bagwi atwi khe borok buini dophani borok chini Tiprasa hwnwi de atwi khe chopropmani kwlaikha chwng sir-ni khugo. Chwngbo chwng hambai rwo. Je thangnai 25 tarigo je chini amchainino sir Prashant Kanti bini sajla ba bini sajwk je kaisa wedding hai khe ba kaili panda o thangwi phaimani borokno Abhoynogor o amchaio no borokno buini dopha bai chopropjakha. Kaisano atwi khe chopropmanai ba bahai khe chopropman ba bini kaham hamya naiwi bahai khe chopropman sa nwng nini khuk kisa sinani se muchungmani se. Swkang poilano ang tak sarini jora tei Kok Tripura no ang hambai ma janogo, tini ani phai kok khoksa khoknwi swngphaimani bagwi. Chwng YouTube, Facebook rogo nukha je chini SDPO Prashant Kanti Tripura, tini Haku Twisa Moyaloro bini nok, orono bo tongo. Hwnkhe bini bwsajwk bai bwsajla, ano 25 tarik sarikni 9:30 ba 10ta obotwi jora rogo borok jaga khorsani phirogwi phailaimani. GB Korini ekta turning point tongo, o turning point o auto bai kisa nanglaimani hai wngkha. Hwnkhe er pore khai oboni pai bo gari bathak rogwi, chwng je nukmani mote gari bathak rogwi bo o auto driver bai kisa kok salaikha je kono khoi khoti wngkha hinkhe ba ronani tongkhe bo ronai, sunai hinwi kok salaimani poreo auto driver bai auto driver bo thangkha, bo bo oro turukha. Hwnkhe auto driver bai o je nokphang ba bini boboi auto driver bai aro kono kichu kwrwi auto driver bo bini bo thangkha. Er poreo se kori kori ni borok phaiwi tama jani, tama makhang ba nungkha, tama bwkha ba kakha, phaiwi bono ai phaiwi bulai phaikha. Abono ang kha khamu. Prashant Kanti Tripura to chini ekjon SDPO police de tongo, bo samung kam khaino tongo. Chwng chini dopha bai bo kwrwnglai tongo. Dophani bibinno jagao samung nangkhai bo bono chwng mano. Bono chwng kunu jagao chwng manya tongya, dopha deo jekono borokno sahajyo khai bo chubago. Kintu hothat khai oro Agartala sohor 7 theke 8 lokho borok tongo o sohoro. O sohorni nirapotta bobotwi ang tabukno khub ang khub bwkha bwkha ma uansukha. Karon khai gram gram bibinno jagani thangwi oro lekha pora porio, nok bhara tongo chini bororok. Bokto horo saro private o thango, bazar hati ma khaio, bibinno jagao ma phaio, ma thango, jogajog ma khaio, kiba hospital o thanani bagwi dora dori pho ma khaio. Hwnkhe bok thanani phainani eto nirapottahin chwng nukjago, bishes khe chini ST, Scheduled Tribe jara tongnairok. Prai somoi chwng khnago Agartala sohoro chini borokni no nungkhaino bok chopormani wngo. Obo ang chajakya, abo ang hamjakya. Oboni bagwi nirapotta dorkar tongo, kothor nirapotta dorkar tongo. Jekono jagao, jekono golio wngkha hwnkhe bono police proshasonrok mane tackle khainani bagwi ang police proshasonno ang khub haido ma khaio. Sir, hinkhe tei kaisa swngmung je, bo to kaisa Tiprasa, chini Prashant Kanti sir SDPO hwnwi simi sinijakya, bo to as a kaisa Tiprasa. Tiprasa hwnwi da, Tiprasani bwsala ba hwnwi da chopropma kwlaikha, na SDP Prashant Kanti ni bwsajla hwnwi da chopropma kwlaikha, abo nwng tamo uansuk? Ani je uansukmani kai Prashant Kanti bwsajla hinwi hothat khe to bono to sini galak kho. Jekono borok thango phaio, jekono cherok thango phaio, chalogo bike thango, auto thango, sohor to wngkha. No Prashant Kanti Tripura ni bwsajla hinwi bok bokno rwphwrwi bugo obo to ang hiya. Kintu oro je tongnairok bo kintu ba hamya hinwi khachungo. As a Tiprasa hinwi. Kintu oro chini borokni makhang nungkhana bok nungwi hoto phari khana. Kintu kaisa bai kaisa gari jodi thutai laikhai ba accident wngkha khai bono kosik kuna nokor o kore kore jara tongnai bo chubanani se dorkar tongmani. Kintu hothat khe bono thangwi choprop jalai je phari mani bugo togo drain o sikalai bugo chwng nungkha. oro Dhyanendra Sikale gonji sotonjali bumani, emonki birungni uporo bo yak tisamani, obo bo ang khub chajakliya. Hothat khe birungni uporo bo yak tisamani, abo hamya. Sir, tei kaisa swngmung hwnkhe nwng to as a Tipra somajni kaisa hoku twisa moyalni pumang. Hwnkhe kaisa bwrwi bwsa, bwrwi bwsani sakao chwlarok hai khe ba gents rok bahai khe yak tisaman, abo rights da tong kwrwi? Abo kuno right de kwrwi, kuno songbidhan bo kwrwi. Bwrwi no yak tisanani ba bwrwi no kok sanani khe bwrwi no dorkar nango, chwla no kok sanani khe chwla no dorkar tongo. Bwrwi borok no hothat khe yak tisamani, chwng video footage to nungya, kintu chwng nungkha YouTube, Facebook rogo chwng nungkha bwrwi no poro yak tisajak, ebong bono GB o tilangkha o bahajwk no. Chwng nungkha, kintu bwrwi no pore khe yak tisamani khub onnai. Chwng hothat khe bwrwi no por niriho ekta narir upor khe yak tisamani abo ang sinungo, abo chajakya. Abo chwng nungkha, onek jaga chwng nungkha, Tripura rajyo bo bibhinno jaga tei-o chini borok khub chopropjago. Ari chwng ta onnai khaikhe ba. Sara Tripura rajyo go chwng 12 theke 13 lokho borok, ebong bok 27 theke 28 lokho borok, bok majority, chwngno no bok twi dului tongnani dorkar tongo. Kintu o jaga o chwngno nukha je bunani tongnani bakha phaio, phenoknani satoknani bakha phaio, obo ang chajakya, kintu ang obo bo saio, somosto onno borok phung, bini borok phung, chorok borok to hamya to wngya, chorok no gam. Kintu oro je manjakha bok bongni je o kore kore ni GB kore kore ni je dukandar rok, bok je obotwi khaimani, oboni poribesh ebong boni manosikta abo chwng porichoi mankha bok jekono borokno obotwi khe bok chopropnai hinwi. Kintu oboni bo ang sorkar je hasteni haphangni borokno bo ang saklaina muchungo, ang haido khaio, abo sohorno kisa nirapotta dorkar tongo. Chini borok bibhinno jaga go chwng ma thango, ma phaio, chwng Agartala go lekha phwrwngya khe chwng osa wngya. Gram oncholo chwng lekha phwrwng mano, gram oncholo master gam khai kwrwi, thik moto class choliya, school wngya, abo nirgat sai mano ang nije sio. Chwng oboni bagwi Agartala thangwi chwng higher education malago, nok bara ma tongo. Hwnkhe aswk 8 lokho borok tei chini hoito 2 theke 3% borok wngnai oro sohoro, chini borok to komno, hwnkhe bokno twi dulna nangnai. Chini borok kuno jaga osubida hwnkhe jara boma kabang, majority sara songkha bosi, bokno chwng twi dulna nango. Bok jodi hothat khe jekono borokno auto bai gari thutai laioi, hoito bok bai bok paise pailaikha. Onno borok thangwi oro bunani tongnani, oro police tongo, police no sadi, nirapotta rokhi bahini rokno sadi, je mohai obostha bok sadi. Hwnkhe hothat khe je ain no nije to lanani bwswk jora bok ain wngkha, abo to chwng saimanya, chwng khub khap khamo. Ang ani bwsa bo obo dikhe bujakhai, ani bwsa bo Agartala tongo. Jekono somoi hor sal bo private o thango, tuition thango, bibhinno jaga go bo ma thango, nini lake chumui rogo bo bazar khaina bo thango. Bongno hothat khe jodi bukhai tokha khe abo to hamya bwle. Obono sorkar no bo ang ma khango, abo hai nirapotta government bo kisa naikani khainani nangnai. Ebong sorkar ni police phaiwi bo, police no bwskango bo bai khe bunani tongnani bongni sahos, abo ar kaisa prosason rok, jara naimathang rok, ar kaisa abono karak khaiwi yapri ma sainai hinwi ang khasungo. Sir, tei kaisa swngmung, chini Tiprasa rok ba kami amchaio to school kaham kwrwi, rwng swrwng no kaham kwrwi. Chwng rwng swrwngnani kaham rwng nogo thanani hinkhe chwng Agartala thana nango. Agartala o ba Agulio thangmani yagulo chwng tuition porinani, haikhe ba computer class khainani, hinkhe o master bai malainani, bini note collection khainani hinwi koto somoio hot 7ta, 8ta, 9ta, 10ta bajio. O somoio jodi thangnai 25 tarik bo chini Sir Prashant Kanti ni sajla kaisa welding ni phaimani, bono chopropjak kha. Hinkhe jodi chini sajwk ba sajla jodi note collection khainani thango hor jorao atwi khe phaiwi tongmani jorao rogo buini dopha bai chopropjak khe aboni responsibility sabo nanai, tamni bagwi amo hai khe khaijaknani nang chini borok, nwng tamo abono tamo sanai? Oboni responsibility sompurno sorkarno bohon ma khainai. Karon chini borok private thango, school o thango, hor sal tuition o ma thango, oboni nirapotta to sorkarno ma khainai, police prosasono ma khainai. Anache ganache onek jaga ma thango. Hinkhe oroni Agartala je basi poribesh, obo bo bok to unnoto ekta Agartala ba sohor tongo, hinkhe sohorni borok to sikkito, bo unnoto borok, bok ta khe jekono borok nongkhe bok chopropno nungo. Bok nirapotta ebong bokni sahajyo sohojogita chwng manna nango, ebong bok jekono borok nungha khai, accident nungha khai, tisa khe chubadi, salamwi chubadi, sahajyo khaidi ba police do, bekaida khai police prosasono khaidi, bo kintu hothat khe bok se yak tisago. O bumtwi khe obo ang saimanya, Agartala sohorni je tongnairok, borok to gamong ya, hoito 2 theke 3% borok tongo, abo hoito abo change ma wngnai. Abo tei hai poribesh khe abo to borok munisoni kamya. Chwng sohor oncholo chwng thai porio, chini basa borok jekono somoi bujakna tongo, chwng chini ha chini nok, Tripura rajyo chini ha chini nok, tak chwng minority wngkha, ek salo chwng majority tongmani, 85, 86% tongmani, tak chwng 30 theke 31% chwng borok tongo. Abo hai chwng pori, abo jak oitihasik bepar, abo chwng sana to kok kwrwi. Aiphung jara majority minority rokno bok naikani khai nangnai, bokni ekta kortobbo hinwi chwng khachango. Sorkarni borok bo nirapotta ar kisa ani bwskango ang ekdom police nirapotta borok. Ani bwskango jodi keu no buma nukkhai ang thangwi bada khai nangnai. Tamni ani bwskango bono burwi tonna nang. Obo ekta durbolota nukjago. Sir, hinkhe tei kaisa swngma, chini Tiprasa ba Tiprasa somajo je 19 ba 21 tribe tongo, o bisingtwi tabuk phano salnwi saltham wngwi thangkha je chini sir SDP Prashant Kanti sajla ba sajwk bujokmani. O bisingo chwng khwnakha, YouTube ba Facebook page o mankha chwng je chini sajwk ba ani mwnai, Prashant Kanti sir ni sajwk bini bwkhani bekereng kaisa damage ba rija rija wngkha hwnwi. Hinkhe tabuk swk jora je chini bwkhaktwi khe ba Tipra somaj, all Tiprasani bisingtwi norok bwskangni dino je justice maya hinkhe takswk jora duijon simi arrest ba wngkho, hinkhe tei bar baki tongya kho. Abono tei jodi arrest khaimaya ba sorkarni bwkhaktwi khaiye kuno podokhep nahari hinkhe norokni bwskangni step tamo tongnai? Sorkar jodi o podokhep laya hinkhai, chwng imoni imoni saya. Chwng Tiprasa bo saya, wansa bo saya, wansa borok phung. Wansani borok phung jodi abo twi khe bujakmani tongkha, wansa borok phung jodi pahar oncholo onnai babe abo twi khe bujakmani tongkha, bo aino darasto ma wngnai, abo onnai ma gosenai, aino bono karok khe majra bono bennani nangnai. Abo hai hinkhai tabuk jara romjakya bono romna nangnai, oto sotto se roi sorkarni tama tama ain, bini tama tama law, hothat khe hai khe bumani phaimani lamba to phai thamani oro chopromani, gari bai gari to thutai lainai, accident ongnaino, karon Agartala sohor to birat bepar, oro to complex ekta khulainano, oro khulai khe hothat khe bulaina tongnai nangya, obo nirapotta ma khainai khe jara bunairokno upojukto ain sorkarni babe tama tama ain tong immediately bono romnai nangnai, bini upojukto sasti ma rwnai. Tini Prasun Kantini bwsai mano, lekin ani bwsani upor, ar kaisa bwsani upor, samosto Tiprasa ni upor bo akromon phungwi mano. Abo nirapotta nangnai ebong jara upojukto sasti tama tama tong, je romjakya takbo bono romwi upojukto sasti rwnai. Aikai chwng poroborti somoyo society, bo to Tripurasa, bo Tripura ekta jonojatini borok, kha khamo. Karon chwng bai sob somoi tongo, chwng jekono borok nai khe onnai babe bujamo chwng kha khamo. Poroborti somoi chwng ekta gono, chwng ekta choba ba andolon movement phung chwng khainani chwng baidhyo ma wngnai. Sir, tei kaisa paithak swngmung. Sir, chwng nugwi tongkha je thanai borsa ba borsinwi swkangbo, jemon chini Tiprasa kaisa je fire service khainai je yo bini posting ni phaimani bo sal kwthang kwthang buini dopha bai bui butharjakha. Tabuk bo justice maya. Koto chini Tiprasa rok attack khaijakmani ba butharjakmani kuno justice maya. Miya o swkangbo chini SDPO sir Prasan Kanti sir, SDPO hwnwi siniya bono kogwi. Bo as a Tiprasa, bono Tiprasa hwnwi se chopropjakha. Ba hinkhe chwng buphuru rogo justice mansinai hwnwi uansuk? Chwng united wngna nangnai ebong chwng ekota boddo wngna nangnai. Chini Prasan Kanti wngthung, aro onnanno Tiprasani bwsa wngthung, chwng kha khamna nangnai. United khe chwng movement khai nangnai. Ebong onnanno jati pho wngthung, chini wansa pho wngkarthung. Ekjon wansani bwsa pho wngthung, bwsa jodi akromon khaijak, onnai babe khaijak, chwng protibad chwng khaina nangnai. Abo twi khe chwng justice manna nangnai. Kaisa murder tongo, kaisa thwi tongo, bini justice maya, abo to hamya bile. Aboni justice obosoi mangnai. Haikhe law and order tamo ba, haikhe naimathang tamoni hinba, borokno nirapotta khainani bai se. Chwng obono haya saya, Protekti borokni bwsa bising ulo nirapotta manani chwng omo saya. As a whole chwng nukjago, je jaga jaga hai gotona gotei tongo, o gotona gotemani pore prekkite jate karak khe majra berna nangnai, bini onnaini bini ekta sasti manna nangnai chwng. Obo tei khe mankha hwnkhe, onnaini sasti jodi mankha hwnkhe, je aikhe borokno aikhe bukhai tokha hinkhai imo hai sasti mano, abo hai khe chwng hamnai hinwi khasogo, ebong jara romjaya tongnai bono oboisoi chwng romwi naima thangrok oboisoi romna nangnai, bo romwi majra bini tama tama tong obono bo, abo action lana nangnai hinwi khasongo ang. Oh. Sir, hinkhe paimani jora ba tabuk hinkhe chwngno aswk kwchangma jorao chwngno somoi rima bagwi nono belai belai khe hambai ni ma jano. Hambai nono, nono hambai, chwrwngno hambai, gam kwrwng tongthung, phainai bisio gam kwrwng khai chwrwngno muni kwlai tongna hinwi nono bo hambai rwgwi ang hambai mano. Aw, chwng khwnakha chini sir Hokotwisa Moyalni chini sir, Tipra somajni je Pumang sir ni nogo phaiwi chwng bo bai kok salaikha je thangnai salni je 25 tarikni je gotona je SDP Prashant Gandhi sir ni je nukhungni sajla hai khe bo sajwk chopropjakmano tei bo chwng bini khugo khwnakha je bomo hai justice mana nang hai khe ba bomo hai khe step bwskango barokna nang khe sir no bo belai belai kheno hambai ma rwo chini channel ni bwkhaktwi khe tamole kwchangma jorao chwngno somoi rwma bagwi hai khe time rwma bagwi khe naitongdi norok chini Kok Tripura ni mangpili. Hambai.